Ya Kenya, Professor Kithure Kindiki nigo anyarire koba gakogenderera koboria abanainchi koba abatoereru kokoboka eserekari ya bono enyare koba kegoikerania amagenderero. Nigo bono anyare koba gakogikeria emeroberio eyio erobeire koenekigwa chitariki 25 chi'omotienyi oiga ase okorobekana gokageire koenekigwa kobwatekana nomoswada bwe Finance Bill oyio oenegetigwe omwaka bwe chirubere 24 okairera amagima y'abange gosiria Gose abasae abange gosiria amagima abo ase omokonyi bw'omorai bw'ense aenekirie buna oborendi nigo borachie koenekigwa, na onde taiyo oboene bwaye borachie koba bogochererwa. Kwa sababu katiba imesema tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee alikuwa hapa 24, 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu, lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi miaka mitano. Ikasema kuwe na two term, na rais ameonyesha ile kazi ambaye amefanya katika term ya kwanza. Kwa hivyo next year Rais Ruto atakuja kueleza mahali amefikisha kilimo, elimu, biashara, barabara, manyumba ya bei nafuu, masoko, alafu ndio tumwambie sasa, kulingana na katiba, wewe endelea na two term. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Ni two term si two term? So the constitution has designed a two-term period for the president of Kenya to be able to start and complete programs. And therefore anybody trying to sell a narrative of anything short of a two-term must know they are undermining the constitution of Kenya. Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema two, katiba imesema two. Term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi kama kiongozi wa taifa. Term ya pili ni ya kukamilisha. Togosika bosio omwancho omorigereria omoko.